Ab urbe condita, bellum et pax, spolia opima. Iam admodum mitigati animi raptaruerant, at raptarum parentes sordida veste lacrimis quod querelis civitates concitabant, nec domi tantum indignationes continebant, sed undique ad titum tatium regem Sabinorum legationes conveniebant, quod maximum tati nomen in his regionibus erat. Caenienses, crustum inique tantem nates, contatium Sabinosque lente agre existimarent, ipsi inter se tres populi communiter bellum parant. Dum crustumini atquantem nates occasione expectant, caenienses, nimis impatiens, per se ipsi in agrum Romanum impetum faciunt. Sed is obviam vit Romulus, cum exercitu, levique certamine docet vanam sine viribus ira esse. Exercitum eorum fugat, fugatum persequitur. Regum in proilio obtruncat et spoliat. Duca ostium occiso, urbem primo impetu capit. Inde exercitu victor reducto, ipse spolia ducis fostium praese gerens in Capitolium escendit, ibique, cum spolia opima ad quercum sacram deposuisset, simul cum dono fines templo Iovis designavit, cognomenque addidit Deo. Jupiter fretri, inquit, haec tibi, victor Romulus rex, regi arma fero, templumque hoc loco voveo, quo postri, mea octorem sequentes, regibus ducibus quo ostium caesis, opima spolia ferent. Haec est origo templi quod primum omnium Romae sacratumst. Postea, inter tot annos, tot bella, vina tantum spolia opima capta sunt, adio rara fuit fortuna, idde cus adipiscendi. Dum ea ibi Romani gerunt, antem natium exercitus per occasionem hostiliter in fines Romanorum invasit. Celeriter exercitus Romanus eos in agris parsos oppressit. Hoste sigitur primo impetu et clamore fugati sunt, oppidum captum. Romulum duplici victoria avantem mulires rapta eorant ut parentibus suis detveniam, eos quincivitatem accipiat. Ita rem Romanam coalescere concordia posse. Id facile impetra verunt. Inde contra crustuminos plenum inferentes profectus est. Ibi etiam minus certaminis fuit, quod alienis cladibus cecidrant animi ostium. Ex utraque civitate frequentes Romam migraverunt, parentes maxime ac fratres raptarum.